Ada yang dapat lagi. Ayo nak ujung lagi ujung. Lagi nak boleh dari mana anu kita berbeza tu. Ah, boleh itu. Oh, ada juga nih merah mantap. Kalau kita pegang kita. Ikan belanak semua. Mantap bosku. Aduh, dapat banyak ya. Mantap, wah itu lagi tuh yang dapat banyak tuh. Nah. Mantap, mantap. Ikan belanak semua ini. Nah, ini pun banyak ini. Kerjakan bolang. Dapat lagi. Masih ikan belanak kawan-kawan. Aman. Di dalam ini hampir Wah, bergelahai lah Alah. Alah. Bergelahaju. Wah, ini pula. Mana dia? Ada lagi. Ini pun banyak ini. Ini si bolang nih. Nah, itu si bolang itu. Mantap, mantap.
Kata si Bolang hari ini nggak bisa mancing, ombaknya besar, ya nggak Bolang? Ombaknya besar, Bolang nggak bisa mancing. Ada yang dapat banyak lagi tuh. Ikan belanak juga itu. Nggak kelihatan dari sini ya. Nggak bisa kita ke sana. Dapat lagi tuh ngeri ombaknya hari ini. Ngeri ombaknya itu. Ada yang dapat lagi tuh ikan belanak juga kayaknya. Itu kawan yang baru datang itu, langsung dapat ya. Mantap hari ini, banyak ikan hari ini. Banyak itu abang yang baju hitam itu. Mantap. Ikan belanak bosku. Nah, itu lagi jala ikan semua. Inilah keseruan kami di sore hari jala ikan di Muara Pangan.